Derita, bante. Camera. Sige. Oma kung CCTV, ma'am. Kasi ganda, gusto na mag-dive. Tumama sa bato eh. 50-50. Wala pa namang nano dito. Na-disgrasya na wala pa. May lifeguard din naman dito sa loob. So, yung mga lumilipad, ma'am sir ha, hindi yan paniki, ibon lang yan. Yan yung tinatawag na balinsa sayaw or swallow birds. Ah, yung binibenta rin yung Yung nest or laway nila, ma'am. Yun yung ginagawang soup or bird's nest soup. So, walang paniki. Nagpa-booster shot pa. Sarap tumalo. So, yung mga pumapatak or tumutulong tubig, ma'am, galing dyan sa mga stalactites. Pag malamig. Pero pag mainit, ipot ng ibon. Itinanas lang gang. Yan mo, talagang talon sila. Talon talaga sila. Sarap. Wow, sexy. Wow. Coca-Cola body. Dami ganyan dito. Sanay na. Halos araw-araw. So, yung tubig natin, wala yung halong chlorine, ma'am sir. Ganda nila. Natural lahat. Walang halong chlorine. Eh, hapon naman na yun. Huwag yung UTI lang para social. Huwag yung sa buwak pagkita mo. So, by the way, ma'am. Okay, ready? Oh, saka ko. Saka na, ma'am. Abante. Lante. Abante. Bisaya. Abante, Bisaya, gini. Saya eh. Bisaya, oy. Okay. Welcome to reality. Oh, di ba? Naman yung principal. Principal na. Ne. Ay. Kaya pa. Kaya pa, ma'am. Ma'am, careful ma'am. Yun. You survive. Yung overtake. Okay, sir. Survivor Philippines. Oh, dira, ma'am. Ganda. Yes. Ang gawas na si Alice Dixon, oh. Wow. Lipstick is life. Uy, sakta naman kami.